Belomar. Oi, kmal ungil odechosong el mo er a rokui el chad er a Belau el tir a kuk okiang er a TMC, me tirke el kuk mo sebechir el tune in. Chelecha el afternoon e kmal ngar er ngii a tokubets el program er tia el blai. Tia program er a remechas er a Ngerchelong. Mo er ngii a Ngerchelong Women's Forum. E tirka a ta el mechas me a forum er tir a ngar er ngii er a Friday the 13th, 2024. Me ng me kuk tia el techall e kureng a suliu el mo sebechemiu el ousbech er kemam. Me a ungil a rengmam el tia a chimo el tekoi el ki mo latk er ngii er a bek el sils. Chimo el teru el mechas. Sebeched el ousbech er a chimo el kiung, el rechad er a Ngerchelong el rokui a rongesii. Me a rechad er a Belau. Me ng kom sulang el ousbech er kemam, e me bai kuk uldesuir a kiung el mer a minister. Me mo omuchel el smodii a teletelel e ngak a lebo er ngii a kerik a kdi osiasebak er a chelsel. E me dirk kemiu el introduce, me ngka minister a ngka Ngiang Rimirch. Me kom di medengelterir el terung, me ak di nguu el mo er isei, e olkiung el mei er kau. Kom kmal mesaul e Oraidung, e me er tia el techall er a TMC, me a tia el sebechem el kongei me aki me ouchais a chisel tia el mo saod er ngii. Di kot e, me a ungil sils el mo er a Ibedul me a Reklai, me a Bilung me a Ebil Reklai. A President er a Republic, me a Senate President Hokkons, me a Delegate, Speaker er a House el Anastacio, me a re Governors, me a re Speakers er aika el bek el beluu. E bo er a deu tia kot, tia tokubets a diak el ngar er a, me ng mera el soak el mereng a sulel e utkeu er a Uorchetei, me a Governor, me a Speaker, me a rubekul Ngerchelong. E sel kmal tokubets er ngii e bo er a Idung a kmal ungil sils el mo er a Uodelchad, me a remechesil me a redil er a Ngerchelong el rokir. Tiang a tokubets el sils er a ki bo mo saod er ngii a Ngemaingeang, tiang a Friday el December 13 el diak el bla mdung. Oh, December 13. Oh, December 13. Engdi er a diak el ngerang. Tia el ngak a Ngemaingeang me a rebebil er a members er a Ngerchelong State Planning Commission a miltutk er a lokial llach er a state a loltirakl er sel llach er a national government el uasei ng mo er aika el bek el state a kirel kora mengedmokl a ua el kora kerbal el orrurt a beluu. Master plan or guidelines a ngerang. Me sei kid a ki bla mdechor er ngii e metutk el kuk meruul tia el master plan er a Ngerchelong, lokial llach, me aki kildmeklii, se mlo ngar er a eru el rak e Ngiang a dongituk er ngii. Bek el, me el 2 years. 2 years me a derengel. Me a derengel el ki mo plan er ngii, e mengedmokl er ngii, e tia kid a result er ngii, er a Idung el mo mesterir. E tiang a, me ak kuk di odersii, tia kid a master plan er a Ngerchelong, el obengkel a appendix. Me tiang a ua legally binding el document er a kim ngar er ngii, kim dechor er ngii er chelechang. A uchul me ak melekoi el uaisei a tia el master plan a mla mo omuchel e ki di mla kot e kudmeklii sel ua el kot el rak er a budget el kirel. Me ng ngar er ngii a mla se ng a 1 year e ng ua el telang le tia mla mo oureor. Me ng betok a dirrek el ki bla mla mekedmokl a state, me ki mla mereng a sulel a governor, me a rechedal a Dwight Ngiraibai, me a speaker er a Ngerchelong el mla oldubech aike el ki mo mengedmokl er a beluu as a planning commission. Me chelechang a tia el meeting er a Friday, tia el mlo merek el rak e ng mla er ngii a meeting er a rubekul Ngerchelong. Er a osisiu el subject. Osisiu, a kuk, oi. Ngar er a rubak. Ngar er a rubak. Aike kuk ngar er a mekedmokl me ng kom sel a TNC le kom dirrek el me film er sei kid. Chelecha el Friday, e kemam a commission a dechor er tia el master plan, e tia el master plan a rubekul Ngerchelong a dechor er a Olbiil er a Ngerchelong. Me ng tiang a tekoi er a klebelau, klengerchelong, me a tekoi er a modern system er a democratic government. Me aika di dul di mera el teblong. Oi. E di dul di kired el milisiich el teblong. Le kede dechor er a constitution er a national, me a Ngerchelong a dechor er a constitution er a state, el uldimukl er a rubekul me a remechesil a beluu. Me ng kmal dmeu a rengmam el ouchais el uasei a ureor a mla merael el mengedmokl me aki kldmokl el mo mengedmokl er tia er a Friday. Me ng betok aike el mo telengtengil e mla mo er ngii a meeting el obengterir a redil er a Ngerchelong el mle plan er ngii me a remechesil Ngerchelong a mla mo merek a meeting er tir el dilak el obengterir e mesaod er tia el, me tiang a mereng a sulel a reklou el olbiil me a delegate er kemam el ulengeseu er a okedmeklel tiang. Me a state er a budget er a state. Me tiang a ketengel el ki mo meruul er ngii er chelecha el rak. E dirrek el solicit a udoud er tirke el kuk sebechir el olengeseu. Me ng diak a kora udoud er a amt, el udoud er a state. Sei kid a kim dechor er ngii e mengetmokl er tiang. Me ng mo er ngii a teru el rebetakl, e ng kuk uase me ng ngera aike el kuk mo sebeched el kuk el suub, me er tia el mei er a kede kuk mo meduch. Le ng diak a tekoi el diak a teru el rebetakl er ngii. E ng di kede mo er aike el teru el rebab el sebeched el kudmeklii, me aki mera el mereng a sulir a Mechesil Ngerchelong el kirel tiang, e a tia el mo er ngii er a Friday, a ngar er ngii aike el kora kakerous el topics. E ngar er ngii tirke el mo mengedecheduch. E el bo er a idung ouchais el uase tiang a ketengel el mo er ngii er Ngerchelong me a remechesil a ki di mdasu el uasei, me di redil Ngerchelong er a Belau el rokir el ngar er a sel beluu er a Belau bo lsebechir el mei. E ng di uasei me dolengit el di kid er a redil Ngerchelong le kede kora soad el kora ngo mdiaul oled, e kora di kid a mrungel. Me kede kora mo meduch er sel uasei me kede mekerang er tia el mei el rak. Sei kid a kora moktek er ngii. Me ak kulengit er ngii a mle di bo mo sesei el kirel el kora di daitai aike el kora mo soad el er a Friday e dolemolem. I see. I see. So, mera el mesaul er a bo er a idung er a techall. E merekong e tia el ulemeob a topics me a ngerang ngklel a ki ulureor el obengterir a remechas. Le betok el ki bo er a beluu e oumeeting, me a topic el bla el pick a kmal di mle base er a ikel four el pillars, te ngar tia el master plan. E ngar er ngii a 10 el topic, ngar er ngii a culture, cheldecheduch me a olachitnger, osisechakl me a omesuub, sebechekled, sebecheklel a beluu, makit, siobai, kerker, mesei, me a ralm, me a olekmekimel er a ralm. E a rengar er a panel a kmal di mechas er a Ngerchelong, me a re moderators me te kmal di mechas er a Ngerchelong, e a moktek a uasei, ng tir a oumesingd er tir a merutech aika el tekoi er a beluu, me aki okiu sei, e ng mo oliuid aike el kuk duch er tir me a experience er tir el mei er a kuk mekekerei. E tirke el mekekerei el ngalek er a during er a planning e ki mo meeting, e aikei a mle ulungulir. Ua tia el culture e ng kora ua el mildung er tir el uasei, ulekum ngera el tekoi me ng aki mo medengei el uasei sel debe er a beluu er a Mengellang e ng techang a ngike el merreder er a Mengellang, ngerang a ngerechelel, te rua techa mechas el ngar er a eungel me aki mo meduch el omekedong a dirir, me aki mesterir aki mengull. Ng di ng kora ua el ngesonges aikei le ng diak lodengei. Aikei a mle ongtirir. A uchul me ng ulebeob aika kid el topic e aki mo mesaod er sei kid el Friday. E er a bo kmerek er a bo er a idung e ak kmal mereng a sulir tirka el chad er a Ngerchelong. So, se er a ki mo ruul er a master plan, aki dirrek el ulemais el mong e mengedecheduch er tir. Me ng obeob el ikel uldesuir me aikel mle sorir. Chelechang aki kuk rirellii a forum er a rubak er a last year er a December, me aki dirrek el ulemais el mong, ng tulemes, aike, tia kid a mle theme er a ki mo ruul er a master plan, ng uasei a Ngerchelong a selbechakl e ulsemuul me ng mesisiich. Sel lebengkengkii, el bo lolekoi aikel sorir e ng ua lomes er sei kid. E meruul aikel ureor. El a theme er chelecha el forum a kuk uasei a cheldellir a redil a semsemel a beluu. Me sel ki bo er sei kid el meeting, e lolekoi aika el topic er tir me aikel sorir, sei kid a ua lomes er ngii. E merekong e mo melekoi aikel sorir. El uasei ka kid a somam a bo lemengedmokl. Me ngak a bai mo oisois aikel omereng el saul el chairman a milekoi er a rechad er a beluu. Remechas me a rubak el tir a ulengeseu er tia el ureor, e chelechang aki mla imuul el mer tia el ua el kot el step el oltaut er a master plan, el kora rullemam me ng aki ua ngak el kuk ua klungek, sel kubengterir tirke el meklou, ng ua el delemii sel reng er a Ngerchelong er a renguk. E oureng el uasei, el chelecha el kuruul er aika el ureor, me kemam el betok el ua meklungek, e tirke el kuk el mekekerei el omes er kemam, el medal me sel, sei kid a kora. Uaisei. Uaisei. Men are from Mars, women are from Venus. A dang, you know. Aki di osisiu e ng di ki medengei el uase, kid a medengei el uase a resechal a kelel a tengatitik er a rael. Oi. Me ng mo ua ngerang me a ngerang e ng di rubak, a resechelengel a beluu, a kired el mebkall er tir, melisiich er tir e tia kid a ua el soldau er a beluu, ua el kora mo er a medal a terremakl. E ng di redil a uchul me ng mesmes me a beluu, a redil el mo dmokl a ikel ngerang me a ngerang el kirel. Me ng, chelechang me a dirrek el omdu me ki kmal melai aika el ngeso er a bek el bedengel a mla, e mera el, a kot e ki mereng a sulel a president er a Republic el kilengei er a ongtimam el oltil a governor, me kemam el mo er ngii el uase me tirke el redil er a Ngerchelong el oureor er a amt, a government, me bo lsebechir el ngar er a administrative leave. Kmal di one day. Kmal di one day. 9 to 5. 9 to 5. Me lsebechir el mei er a beluu. El me oumeeting le. E tiang a diak di el tirke el rebuild. Tiang a redil er a Ngerchelong el rokir. Le uldasu el uase a remekekerei me a lemo meklou me ng kid a Ngcheangel el melsaod el uase tirke el mekekerei a kuk mei el uase ng mla er ngii a meeting er a redil er a beluu er oingerang e aika kid a lulsaod. Me ng kede dirrek el kmal mesaod a TMC le ng mla mo sebechiu el me cover er ngii er a Friday le ng important a library me a archives. Ka kom saul e ng, a kumdasu e ng aika el ngar er a agenda er kemiu a diak di el issue er a Ngerchelong. Issue er a Belau el rokir. I see. Kede, ak mle observe er tia el mlo merek el forum er a development forum er a beluu er a Belau. O, tia el mla er a Maiong. Tia el mla er a Maiong. A rengalek er a Belau a mla mo omdasu el uase a dolekoi a tekoi er a Merikel e kede smart. I see. Kede ngar er a forum, tir el rokui a di melekoi a tekoi er a Merikel. Ak dirrek el mle observe er a sel debate er a Palau High School. Me a di mle chimo el chad el mla er sel debate el melekoi a tekoi er a Belau, a Minister Dale Jenkins. Dale Jenkins. Yeah, Minister Dale Jenkins. Remember? A rengalek el rokui a mlo olengit el uase ki melekoi a tekoi er a Merikel, e ngii a mlo melekoi a tekoi er a Belau. Ng ua el kora dilu er ngak el uase kemiu a kmal mla drift el mo er a. Oh, I see. Me a ua forum el ua ika kid a meklou. To me e kom kmal mesaul e kom tirke er a beluu me te mo ungil el omdasu el a rengeleked a diak di domekeroul er tir el mo chad er a ngebard. I see. E diak lo. Rullid. Rullid me ng ngar er ngii a value er a kuk Belau. I see. E le sel ua el bla el last meeting er a beluu a kesus. E le ng ngar er ngii tirke el mo mengedecheduch el ikel bla ledu er a ikel kakerous el topics. E a kebesengei e ng kuk tirke el panelist el ngar er a Oreor e ng meringel olidu el mo e mei, me sei kid a. Ng di a kot el debedebok er tiang e, er a idung a uase a chelecha el dorael el mong, e ng ngar er ngii tirke el mo kora se me ng tia ngerang mo rullii a rengeleked el di bedul kungebard, di bedul kungerang. Ta er a mechas er a kesus a melekoi el uasei, ak mo mengedecheduch a tekoi er a mesei, me a ungil. Me a ikel telengtengil me a ngerang. Engdi a rengeleked te kmal meruul er ngii er chelechang. A rengeleked el mekekerei, redil. Me sei a ta er a mo debedebekol e ng uase me tia mo cheled er kid el rokui el redil er a Ngerchelong el uase me se ng mo ngera teletelel, me ngerang a de solve er, ngera solution, ngera mo ungil teletelel. Me ng di soak el domeklatk el uase chelecha el Friday, e ng mo er ngii a bas el tobed er a Ernguul Park el mo oltak er tirke el kuk di sorir el mlirir er a Bethlehem e ngar er a bas el mong, me a lechub e ng di tir el diak a mlirir. Me kede kmal olengit el uase mei el bas el kmal mesaul a. Tobed er a tela el klok? A tobed er a 7:45. 7:45, e a delegate er a Sinsak me a Billy Takamine, a Takamine a sponsor er tia el bas el mo er a beluu. Le ng diak el ngar er a kede ko olengit a ngeso er tia me tiei, le ng diak di el klungiolel a Ngerchelong, e ng kede mereng el uase bo lsebechel a Belau el dirrek el mo ua el nguu er tia kid el meeting. Me ng diak a ko a bla kubes, e ngii. Di kchelii sei, e Rebechor Aidung, el uase so, se er a ki mo ikang, e mle ongtil a principal er a skuul el me aki kilengei el 6, 7, 8 graders a me observe. Me te mei er sei kid el Friday, me ng aki kora kmal mad el dmuil el mengiil er tir e mla remuul a kora sesei el gift, me te kmal di mei, oi, te kmal di mei observe. El sechal me a redil. El sechal me a redil. Uase, this is an educational. A di ta el rolel a rengalek er a Belau a mo understand er a E kid a witness er a ngalek er a Belau el uasei ng mla mo oberaod a siukang, mla mo oberaod a ngerang. Di sel bo understand er ngii, e mo betik a rengum. Uaisei a chad. Me aika kid el forum aika, once bo understand el uasei tia el mo er a mesei a kot el valuable, e ng mo soam el mo meruul. Ng di di mdechor er a chelius e mo mes el mong e ng dechor el basio el diak soam el mo betik. A chad el kede bo medengelii a chereomel me a dellomel me a rael me a rael me aike el ki mo soad el lolekmekim er a chull. Ng ngar er ngii a kekerei el selsel a Sandy. If I may. Me aki mengitmokl er ngii el me chimo el mechas. Mechas er tir, ng di mei el me medengei el uasei kemam a. Ng di mei el uasei, ke mla mla aika el, ke mla mla aika el kuk mei er oingerang e omad er oingerang, because a weather a mo misakl me a lechub e ng little things. Ngar er ngii a chad. E kede mo se, o tia important. Uaisei. Me kede mo semeriar el mo sel sils el kired el mo meral me a right e kede dual me a detail. Sel temel el mo, me a Me a kumdasu what you're doing a kmal klou a belkul el interest er a rengalek er a skuul. Sel ta el bo lodengelii e ng a rebuik el meduch el ngar er a, sorir el mo er a, me a rebuik el meduch el ngar er a mesei, sorir el mo er a mesei, me a remeduch el meloik a sorir el mo meloik, me a. Kmal, e tia katengel me ng aki, ng dirrek el klou a sob el ki mengull. Er a ngar er a ikel kora mo turul, aki bla kdung el kora, me kede mekerang a kuk bo domkungii er ngii er tia el mei el rak. Le ki omdasu e se tiang a bek el rak el bo er ngii. E tia el master plan, tiang a 10 years master plan, e every 2 years e ng mo er ngii a review er ngii. Ng diak di el. Kede pay a fee? El mo er. El mo er tia el, a de mo er a forum? Te di. A mo se te pay a fee? Diak. No. Free for all. Oh, free for all. Er a tirke el redil er a Ngerchelong. Me a lsekum ke ngar er a ngerang e ng ngar er ngii a rolel el mo er a Ngerchelong e ke redil er a Ngerchelong. Okay. Uaisei. E soam el mong, ng di kau el mong. Oh. Uaisei. Ngar er ngii a transportation. Me a lsal a lak a E mo er ngii er a keskelel Ngerchelong. A bai Mengellang. Bai Mengellang. Okay, a bai Mengellang tia el kot el bai el. Tia el kot el, sei kid el, e ng kora katengel me ng kirel bai Mengellang. Se er a forum er a rubak e ng dimlak el air condition, me ng mle mekaial. Chelechang, e a merreder a mla air con er ngii. Me a lechub er a beluu. Te mla oubail a ikel sorir el bail a mechas. Uaisei. Me ng mo tia kid el ngar er ngii a kora kerib e ng aki mla mo, le ng kuk, kora mla merekrek a rokui, me a ikel kuk soam el oker, omoker e kede mo. Ng diak, ng di mle soak el chemat er kemiu le ng lmuut el ouchais er a rechad er a Belau el rokui el uasei a remechas er a Ngerchelong a ngar er ngii a forum er tir er a Friday the 13th, December 13, er a bai er a Mengellang. E a bas a tuobed er a Bethlehem, a Ernguul Park, er a 7:45, e 9 to 5. E kemiu a rirengesii a agenda er a ngka el di el uasei aika kid a interesting a tekoi el soad a diak a ta er ngii el tekoi er a Ngebard, di tekoi er a Belau. Kede mo mesaod er a klechibelau er kid me a klebelau er kid. Sei a interesting, e kau uluuchais el uasei ng donate er a bas a delegate er kemiu. Me lak donate er tia el talk show er kemiu. A di. Kemiu tia el kongei el mo hire tirka el mo El mo film. Oi, kom donate tia el talk show er kemiu le ngak a dirrek el chad er a Ngerchelong a kmo. Ngak a uaisei. Uaisei, kmal mesaul. Oi, me ngii di el chad er a Ngerchelong el orrenges er tiang, tiang aki mo er ngii er chelechang me a klukuk. Uaisei. Mo sebeched el di ng ngar er ngii a kora dirk somiu el kmo kirel tiang e. Ngar er ngii a dirk somiu. E bai dung ng ke mera el mesaul e ng ua ikal tekoi er a dersta el beluu, er a Ngerchelong, ua Ngerchelong me a ikel bek el beluu. A diak dul uasei ng diak el national me ng diak el tekoi er a beluu er a Belau. A oleng, Ngerchelong a ta er a 16 states, e cheroid a. Ng di ko, oi, uaisei. Ng di ko mera el uasei. Ng kired el, aki sei omdu me se dir Ngerchelong el ng ketengel. Me mei me kim kora lmuut el kora sodang e kim kora kaikitkang el mo e mei me a ngerang, ng klou a ultutelel sei kid e. Me sel mo dmokl sei kid e, le ng tia el mo merek el mechesil Belau e ng mlo meketeket el taem el tir a Ngerchelong a dimlak el bo er a mechesil Belau e el a lir, el a lir, e tir a kuk mlo teloi er a mechesil Belau. Me ng ngar er ngii a ikel kora bla rrenges, e dirrek el tia kid el tekoi er a forum er a redil. E tiang a diak dul uasei ng tekoi er a master plan me ng tekoi er a klengebard, ng diak. Le master plan a mesaod a ikel eua el tengal tiang, a mesaod er a klechingerchelong. Sei kid, omdu me ng culture me a social. Me ng ua di dul di mera el tia el omerreder er a Belau me a omerreder el ngebard. E kired el dmak el merael. Me a doltirakl a klou el kempong. A dang, uaisei. Le tia el klou el kempong ko mo ngar er sel preamble me a ikel dirrek el telengtengil. Me ke mera el mesaul er tia el techall, me a ongeim el ureor, e deka aki mkasoes kemam tirka el bikem er tiang, e dirrek el mera el mesaul a TMC er a Idung el mla meskemam a donation er kau el tia el talk show. Ng diak, ngak a ungil a renguk er kemiu el ousbech er kemam me ng ak di omeklatk er a rechad el rokui el uase a Ngerchelong a mo er ngii a Women Forum. Forum er ngii er a Friday the 13th, el ngiaos er a bai er a Mengellang. Er a 9 el klok er a tutau el mo 5 el klok er a kebesengei. E tirke el semeriar el mong el mechas er a Ngerchelong me a rengalek er a Ngerchelong el diak a mlirir a mlai a tuobed er a Bethlehem. E a rokui el tekoi a di kedmekiil er a beluu er a Ngerchelong. Uaisei. Uaisei. E a agenda er kemiu a tekoi er a siukang me a tekoi er a social me a tekoi er a rokui, ng di a Ngerchelong a selbechakl e ulsemuul. Uaisei. Me ng mesisiich. That's basically a master plan er kemiu. Uaisei. A kumtechei er a rechad er a TMC, e mereng a sulir tirka el teru el mechas el ousbech er tiang. E mereng a sulir a rechad er a Ngerchelong e melisiich er tir el uase morael el mo er a forum. E a lak mesisiich a klechibelau er kid. E kemiu a di orrenges er ngak er a bek el sils, ak di outumtum er a out migration. Uaisei. Uaisei. E tiang a orrekedeterir a rengeleked me te semeriar el chad er a Belau. Uaisei. Kom kmal mesaul el terung, e di mei er tiang me a renguk. Thank you so much.